Uanamasingcha lahar patimung patiokha Takarjola Amtoli kami laharo Bolero malkhung pickup bai scooty malkhung dadak sidak thutaima bai khoroknwi Tiprasa sago dukhu mankha tei khoroksa GB sakham nogo langma chonani nangkha takhuk Somir Debbarma, umor 70 bosor. Obo hai kheno patimung patimani bagwi, obo hai kheno doi chalokmani bagwi, obo hai khe langma chonani nangkha takhuk Somir Debbarma. Kami Shivchandra kami, West Ratanpur. Takhuk Somirni kami, obo hai kheno lahar kitingwi, obo hai khe speed khe chalogwi, dadak sidak thutailaima bai tabuk langma chonani nangkha takhuk Somir. Tabuk takhuk Sanjit, tabuk sakham nogo kwlaijak, yathek baijak. Tam kok saka nainani.